Waikya Sengklai Kila Udaipur Gumati district ni ngai Iwi Nagar Panchayat Khobjago tei Chini kami hinkhe uttor saimarwa jaga sung band party hinoi kaisa khaiwi tongo Chini band party ni mung hinkhe yapri baksa ekhane se lokorok nirok nangkha hinkhe sungno contact khai mano Chini contact number hinkhe 6009 0502 33 haino hai sakribu 6009 0502 33 lokorok nirok nangkha hinkhe sungno contact khai mano asungno jotono khulumbai jakha.